Nanortalimmi 1958-imi inunngorpoq, Narsamili alliartorluni. Pinialunneq pinngortitamiinnerlu nuannarilluarpai. Makkulu illutoqqat ilisimasaqarfigilluarlugit. Sulianilu pillugit kunngikkormiutut ataqqinassusilimmit aggustimi nersornaaserneqarpoq. Qamuuna attortiffigisorujussuuara aamma. Oqaluasaartillugu ilisarititassarput tassaavoq Inge Bisgaard, isiginnaarluarisi. Como si fuera esta noche la última vez. Illutoqqanik suliaqartuuvoq, sulianilu pillugit qaffasissumik nersornaaserneqarsimavoq. Suliai inuttullu soqutigisai uani aallakaatitami sammissavagut. Inge Bisgaardili kinaava? Tassa uanga Nanortalimmi inunngorsimavunga. Taava aatsaat kingusinnerusukkut Narsamut pisimallunga. 1958-imi tassa Nanortalimmi inunngorpunga. Taavalu Narsaq Kujallermik kuisillunga. Tassa Narsami alliartorpunga. Narsaq tassa eqqaamasakka Narsaminngaanneerput. Narsami alliartorpunga atuarlungalu taava aatsaat kingusinnerusukkut allatulli Danmarkimi efterskoleriarlunga. Angajoqqaakka, anaanaga Antonia Bisgaard, ataataga Tone Bisgaard, tassa Narsarmiuupput. Anaanaga mersortartuuvoq taavalu ataataga marriortuullunilu eqqumiitsuliortoq. Qatanngutikka taava pingasunik aneqarpunga. Taava aniga angajullersarput taanna Maaki 98-imi qimaguppoq ajoraluartumik, kisianni taava anima angajulliup tullia Poul Bisgaard. Taava aniga aappaa Aksel Bisgaard Narsamiittoq. Ingip inuusuttunnguullunili nunarput qimappaa. Nunatsinnullu uterneranut pissutissaqarluarsimavoq. Nuummimi pinngortitaleriffik sananeqartussanngormat Ingip sulinerminut atatillugu Nuummut angalatilluni uissani Claus Nygaard naapissimavaa. Taamanimiillimi Nuummiunngorsimavoq. Uiga, Claus Nygaard imaat naapeqqaarpara, taamanikkut pinngortitaleriffik titartarneqassammat unammissigineqarluni. Taava tassa taamanikkut naapeqqaarakku apersorpara soorunami illup ilusissaata iluani, suliffiit iluani atortussat assigiinngitsut apeqqutigalugit. Kisianni taamanikkut anigami assut eqqarsarlunga kakkaak imaat iluamiliineq akerpianngilaq. Sunaaffa uissara. Tassa ueqarpunga, taavalu paniga Luna Nygaard maannakkut Danmarkimi ilinniartuuvoq, 25-leeqqammerpoq. Taanna ilinniakkani angajoqqaami immaqa suliffii uiga pinngortitaleriffimmi suliaqariarluni uanga titartaasartuullungalu katersugaasivimmi suliaqarlunga panipput ilinniagaa maannakkut tassa taassuma iluaniippoq, konservatoritut, naturhistorisk konservatoritut ilinniarpoq maannakkut. Massakkut ilaquttatillu Nuummi najugaqarpusi. Imaat. Kujataanut angerlarsertarpit? Ilaanna. Tassa annermik upernalernera, ukiarneralu Narsaq taanna takorloortaqaara, nunataa alianaanermik, tassa upernaakkut ingammik suna tamarmi uumaraangami eqqaamasarpara Narsaq qorsooqqissilluni putserluni sikorasaaq eqqissimanartorlu. Tassa taanna ukiut tamaasa Narsamukarniartarpunga piffiit taakku iluanni. Ingip inuttut soqutigisai ikinngeqisut ikaarsaarfigissavagut. Qajarissamik Sisimiuniit nunap isuanut 1996-imi kilometerit 1800 allat peqatigalugit ingerlaarsimavai. Misigisanilu atuakkiaralugit. Atuagarli piareeqqagaluarpoq inaarsarnissaali tullinnguutiinnarluni. 96-imi Lone Madseniigaluaq Sisimiuninngaanniit nunap isuatungaanut qajartortussaq apersuigami ilaarusunnginnersunga assut pileritsakkama. Taamanikkut qaammatit pingasingajaat atorlugit Sisimiuninngaanniit kujammukaarpugut arnat pingasut, tassa Rina Broberg Qeqertarsuarmiorlu taava Lone Madsen. Taava kisianni taakku pingajorput Nuummi taarseriarlugu Uiloq Slettemark Paamiut tungaanut ilaariarluni Helle Siegstad Paamiuninngaanniit Narsap tungaanut. Taava Narsaminngaanniit Heidi Arild imaattoq norske, taanna pingajorivarput. Kisianni tassa Lunilu marluulluta Sisimiuninngaanniit nunap isuata tungaanut qajartorpugut tassa. Taanna nuannersorujussuuvoq taamanikkut saniatigut aamma suliaqaratta, uanga illut oqaluffitoqqat tamarmik aqqutaani misissussallugit. Taava taamatut suliaqaqattaarlungalu angalallutalu nuannersorujorujussuuvoq assut. Puigunaatorujussuuvoq soorunami. Taanna aamma soorunami sunnioqataavoq piumassuseqaraanni sorsunnissaq tassaniikkama aamma aqqusaagavut imaannaanngitsorsuupput sila eqqarsaatigalugu. Taamanikkut nunap isorpiaat tikikkatsigit sila atoriminaakkami. Taava malerujorujorujussuit tassami ingillit malinnguutilersut imaatilernikut. Qaarneri malinnarsisut. Taamanikkut eqqaamasarpara 1,5 kilometer amigaatigigatsigit Egersø taanna noorpiaa tikinnissaa. Lone qajarissami tarrikkaanga aatsaat 13 kisitsigaangama aatsaat nuisarami. Taavalu ililiarpassuit tamaani orfaasut ikkarliimaanit assigiinngitsunik takussaasut. Tassani ilakka suaarfigivakka tassa nunap isua tikipparput uninniarta. Taamatut sakkortuunik, unamminarsinnaasunik soqutigisaqarnerit suminngaanniit aallaaveqarunarpa? Tassa ilimagivara uanga inuttut pigalugit taakkua. Meeraallungalu Narsaq qaqqarsuaq atinnguani najaqaratta tassa pinnguarfigigatsigit taanna qaqqasiortarlutalu assigiinngitsunik. Taanna qangali nuannarisuuara qaqqani soorlu portuppata qaqillugit. Taanna qangali inuusuttuullungali soqutigisimavara. Ej gud, du kan altså ikke være med ude i kajak. Det er lidt for farligt, og du døber din hale. Imaaniinnaanngitsoq aammali asimi angalaarneq ukiorlu kaajallallugu piniarneq aalisarnerlu inngikkut soqutigilluagaasa ilagaat. Qajartorneq, qangali taanna nuannarivara qajartorlunga tassani inuttut tuillunga tuittarama avalakkaangama nuannersumillu ima qanillugu. Taava aamma saniatigut piniarneq, siullermik uiga naapeqqaarakku imaattoq. Piniarnalusimavara ilaqatakka piniartuunngillat imatut. Taava aatsaat uiga naapikkakku oqarpoq: Pinngitsoornak aavariaqataasuutit. Tassa taava illit aamma nammineq tuttunnissat takorloorlugu. Tuttukkama taamanikkut siullerpaamik nalligigarakku anaanani angerlarama anaanani sianerpunga oqaluttuaralugu tuttussimallunga taavalu qanittut, tassami takeqqaarakku qanimut, oqaluttuara takisorujussuuvoq taamanikkut taava naammassigama anaana eqqarsammeriarluni oqarpoq: Allaanngilatit inummut toqutsisimasoq. Taava tassa ukiorpassuit piniaqataaqqinnginnama immaqa. Aatsaat paniga arfinilinnik ukioqartoq. Aqisserniarlunga aallartippunga kingusinnerusukkullu ukallini. Taava maannakkut ukiut 20 qaangiupput tassa ukiumi ilaanni aqissit 140 missaanniittarput taavalu. Ukallit 15 18 missaanni. Tassa ukiumi nerisassarput mamartuutissarput. Aasarlu asiutinneqarneq ajorpoq, naatsiiat, ruuat, radisit, salaatillu assigiinngitsut, drivhusimilu ilaatigut jordbærit, eertat persillillu naatittarpaat. Inuttut aamma soqutigisassamik ilagivaa naatitsineq nerisassiornerlu. Tassa nammineq ukiut tamaasa salaatit, ruuat, rabarberit assigiinngitsut Taavalu drivhus aamma saniatigut drivhusimik naatitsisarpunga. Tassa naatsiiallu tassa nammineq peqartittarpugut juullip tungaanut. Nammineq naatitatsinni. Immaqa aamma kujataamiuunerit iluaqutigisimassuugut. Tassa meeraalluta aamma ikiuuttaratta, anaanakkut naatsiiat qaanavittarami aasakkut. Tassa imerterillutalu, paarseqataallutalu, tassami ruuanik piiaalluta assigiinngitsunik tassa alliartarpunga taakkua. Imaattoq, ilaquttariit iluanni pigineqartut. Bésame. Bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame. Bésame mucho. Ingip ilinniagai Ikinngeqaat siullermimmi allaffimmiutut 1978-imi naammassivoq. Kingorna teknisk assistentinngorluni teknikum ingeniøritut sulisinnarluni Københavnimi Den Kongelige Kunstakademiet Arkitektskolemi 1985-imi ilinnialerpoq. 1989-imiit 90-it tungaanut immikkut Issittumi illuliortariaaseq pillugu Canadami ilinnialerpoq. Københavnimullu uteqqikkami titartaasartutut 1992-imi soraarummeerluni. Tassa aqqutiga takisoorujorujussuuvoq. Siullermik eqqarsarnikuusimagaluarpunga eqqumiitsuliortutut ilinniarusullunga siunissami. Kisianni ataataga eqqumiitsuliortuulluni marriortuugami. Taamatut eqqarsartigu oqarama, oqarfigivaanga, naamik. Meeraagavit misigisarsimassavut ilaanni aningaasatigut tassami annikilliortartugut taamatut allamik ilinniaqqaarlutit taava tassani utersaarsinnaavutit eqqumiitsuliortutut suliaqarlutit. Tassa taava kisianni taamanikkut pissutsit imaakkami uanga aallarteqqaarpunga ilisimasakka, soorlu kisitsinerup tungaatigut unammillerfigisorujussuullugu. Taava teknisk assistentitut aallarteqqaarpunga. Taava tassa suliaq illuliornerup iluani suliaq assoqutigalugu aamma. Taava tassanngaanniit naammassigama ingeniøritut ingerlaqqippunga. Arkitektskolemi qinnuteqaraluarama isinngitsoorlunga. Taava oqarfigivaanga teknikumimut aallartissinnaavutit. Taava ukiut sisamat tassani ilinniareerlunga misigisimagama tassami arnat marluinnaagatta tassani ilinniartut. Taava sinerit angutaannaallutik. Taavalu taanna ilinniartitsisugisara oqarluni Ingi soraarummiileruit tassa soraarummeernissaa qanillimmat. Aasianni tulattarfissuaq suliarissavat. Naa, qamunga eqqarsaatikka eqiingaarakku. Taamatut suliaqarnissaa. Eqqarsaatigilluariarakku. Naamik, pausertariaqarpunga orloveqarlungalu. Taava titartaasarfimmi sulilerama, Brønshøjimiittoq Kalaallit Nunaanni illut nutaanik titartaasartut. Tassani sulileriarama assut suliakka nuannarigamikku oqarlutillu oqarfigigalugu naamik arkitektskolemi imaattoq qinnuteqartaraluarama iserneq ajorama tassa taamaanniarli. Naamik, aajuku suliatit suliarigatit kusanartorujussuupput, arkitektimik tulluartorujussuupput, qinnuteqaqqinniaruk taakku nassullugit. Ullut 14-iinngitsut qaangiummata sianerfigitippunga, tassami atuarfimmi isersimallunga. Taava tassa siullermik oqaluppoq ajunngilaq ukiut pingasut ilinniareernikuuqigavit, ukiut pingasut qaangiuppata soraarummeersinnaavutit arkitektitut. Kisianni tassa aatsaat ukiut pingasut qaangiummata aatsaat iterna paasilerpara suliaq qanoq ilinniagassaqaqqitsigisoq. Taava taamaasillunga ukiut taakku tallimat affarlu taamanikkut taamatut sivissigigama ilinniagaq taanna. Taakkua ingerlassimavakka. Soqutiginartorujussuuvoq aallartilluni. Peqqissinngilatit? Ilaanngilatit, allaannginnama imaattumut. Aatsaat iluamik ikkullunga nuannarisannut. Inge Bisgaard Nuutoqqami isikkiviilluinnartumi avatangiiserilluinnartumilu maani allaffeqarpoq. Nunatsinnimi illutoqqat eriagisat katillugit 350-iusut, illutoqqallu eqqissisimatitat katillugit 105-iusut maani sulinermini ilisimasaqarfigilluarpai. Eqqissimatitsisarneq aamma kulturikkut eriagisassanik kulturikkullu kingornussatut illersuineq pillugu Inatsisartut inatsisaat 2010-mi nutarterneqarmat Inge Bisgaardip suliani aallutsilerpai. Kulturikkut kingornussat inatsisaa 2010-mi nutarterneqarmat Nunatta Katersugaasiviata ataani inissinnikuuvoq illutoqqanik suliaqarneq siunnersuiffissatullu taavalu eqqissimatinnissamut eqqarsaatigalugit aamma suliassat tassanngaanniit aallarnerneqassasut. Taava tassani atorfinippunga 2011-mi. Taamani aallartikkama paasissutissat assigiinngitsut nammineq ujartoqqaarlugit illut qassiuppat nunatsinni eqqissisimatitat, tassa assigiinngitsorpassuit tassani suliaqarnikuupput annerusumik Danmarkimi titartaasarfiit ilaat suliaqarnikorujussuupput taakkunani. Tamakkunani katersorlugit paasissutissat tassa maani allaffik taamatut aallartinneqarpoq. Tassa annertunerusumik illutoqqanik siunnersuisarneq taanna maanngaanniit aallullugu aallartipparput 2011-mi. Illutoqqanik tassa nuna tamakkerlugu illut eqqissisimatitat taakkua akisussaaffimmi ataaniipput, imaattoq iluarsartuunneqartarneri eqqissisimatitanngortitsisarnerit tassani iluaniipput suliami ilai. Taavalu titartaasarfinnut assigiinngitsunut sanasunullu, håndværkerit assigiinngitsut tamakku. Taakkuninnga aamma siunnersortuusarlunga suliassat qanoq pitsaanerpaamik suliarineqarnissaat eqqarsaatigalugu. Nunatta oqaluttuarisaaneranut pingaarutillit, kulturikkut kingornussat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit nuna tamakkerlugu pingaarutillit tassaapput taakkua eqqissisimatitat. Eqqissisimatitat imatut inissisimapput, maanngaanniit alapernaaffigineqarlutik, soorlu aserfallattaalineqarnera isumagineqanngippat uagut qisuariassuugut tassani oqarluta, aserfallattaalineqarnera isumaginngikkussiuk illu isajartuaassoq imaluunniit arlaatigut innarlerneqarluni. Taava tassaniippoq uagut taanna suliassarput pingaarnerpaaq. Eriagisassat eqqissisimatitallu qanoq paarilluarneqartariaqarpat? Tassani pisariaqarpoq, annaasanngikkutsigit illutoqaatigut. Eqqumaffigineqarnissaa, nerinissaa taanna pingaartorujussuuvoq. Soorlu ilaa kommunip pilersaarutaani ilaasarpoq aamma taanna. Kisianni ukiuni kingullerni ikiliartorusaarput illut taakkua illuliorfissanik amigaateqaramik una taava eriagisaagaluarluni peerlugu allamik nutaamik taarserlugu. Taamaasilluta takusassaatigut ikiliartorusaarlutik taamaakkami pisariaqartorujussuuvoq aamma takusassaateqarnissarput tikeraartunullu illoqarfimmiunullu nuannersumik isigisaqarnissaat tassaniikkami. Inuttut kinaassuserput tassani aamma ilaagami. Nunatsinni illutoqqat eriagisaasut arlaqarput. Nunatsinnili illuliarineqarsimasut pisoqaanersaat eriagineqarnerpaasorlu tassaavoq 1728-mi sanaajusoq Hans Egedep illua. Illutoqaatigut immikkut aamma nalunaarsorneqartalersimapput. Tassa Kalaallit Nunaanni kulturikkut kingornussat nalunaaqutaat. Tassa pilersaarutigaarput nunatsinni eqqissimatitat tamarmik taamatut nalunaaquterneqassasut. Tassa imaakkami silarsuarmi angalagaangatta naalagaaffiit erligisai taamatut nalunaaquterneqartaramik. Maannakkut Hans Egedep illua nalunaaquterneqarpoq taavalu aamma Narsap oqaluffia taamatut nalunaaquterneqarluni. Tassa neriussuugut taamatut isillugu illoq una eqqissimatitaq takussutissaqalerpoq tikeraanullu, tassami nunatsinninngaanneersunilu takuneqarsinnaalissallutik. Nuuttoqaq oqaluttuassanik ulikkaartoq paasissarsiorfigilaariartigu. Misissukkatta takutippaa ilaqutariippassuit nunasisimapput tassa Hans Egedep nalaani. Taavalu illorpassuupput maani tassami sissap qulinnguani inissitsernikuupput illorparujussuit immaqa 40, 50 missaaniissimapput taamanikkut. Illoqarferujussuusimassooq tikillugu. Nuuttoqqami illutoqqat ilagaat nakorsap illukua. Qanga nakorsap ikiortaata illorisimasaa. Illutoqaq 2000-ikkunni tamakkerlugu nutarterneqarsimavoq. Tassani uggorneraluarpoq. Tassami taakkua skimmelsvampit atugaalermata tamarmik piiarsimavaat, kisianni ullumikkut periuseqarpugut skimmelsvampimut annertunngitsumik piiaanissaq qanoq suliarineqarsinnaasoq. Taava uggornavissumik taassuma illup kusanaraluarpoq, kisianni utoqqaassusia tassani takuneqarsinnaanngilaq. Tassa imaappoq, imaat 2000 ingerlanerani sanaatut isikkoqarluni kisianni qangatut isikkoqarusulluni. Taamatut inissisimavoq. Nappaalanersuaqarmat taamanikkut imaat mæslingerlutik toqusorpassuit qassit 2000 missaaniipput Nuup eqqaani taamanikkut nappaassuarmik taassuminnga imaat toqussut. Tassa iliveqarfik siulleq maani inissisimavoq. Taavalu una illoq suliareqqinneqarmat tassani ileqqut arlallit nassaarineqarsimapput suli nunamiipput. Illutoqqat soorlu Nuuttoqqamit eqqarsaatigalugit anersaaqartarsimassapput aamma. Tassami. Taanna aamma pingaaruteqaqaaq immaqa. Soorlu ila Hans Egede illua eqqarsaatigalugu. Imaluunniit illup sanianiittoq eqqarsaatigalugu. Oqaluttuassanik ulikkaarput tamakku soorlu ila aamma aliortukkat taaneqartarput. Kisianni tassaniikkaanni ila illutoqqat nikittuaannarput ukioq malillugu issileraangat suna tamarmi neqqaaluttarpoq. Imaluunniit anereersup ataani aamma taamatut. Kisianni taakkua oqaluttuaqataapput. Illunik eriagisassanik suliaqartup suliai aamma Nuummiiginnanngillat. Ingip suliaasa ilagaat Ilimanami illutoqqap iluarsartuunneranut ilaatigut alaatsinaattutut suleqataasimanera. Suliarmi 2013-imiit aallartinneqarpoq. Ilimanamilu Naalakkap illua pisiniarfitoqaalu kulturikkut eriagisatut eqqissisimatilannguarnissaat pillugit suliaqarsimavoq. Nutarterinerlu 2017-imi naammassineqarluni. Ingip illutoqqanik suliaqartarsimanermini tiguartiffigisimasaasa ilagaat taalliortup, erinniortup, atuakkiortup eqqumiitsuliortullu Henrik Indalik Lundip Narsami illorisimasaa. Illormi una Narsap katersugaasivianut ilaavoq. Indaleeqap nulia Malene, 82-imi 102-104 ukioqarluni toquvoq. Taava toqummat illoq allanngortinngivillugu katersugaasivittut inissisimalersimavoq taamani Narsaq Kommuniata ataani. Indaleeq illua misissornera nuannersorujorujussuuvoq, ilaanni ullaaq sapinngisamik imaat aggiarnaveersaartarpunga tassa pileringaarama suliassara aallartinnissaa. Taava kisianni illup iseqqaaraani malinnarpoq, tassani illumi najugaqarsimasut soqutiginartorujussuusut, tassa imaakkami atuagaatai, pigisai, taavalu Indaleeqap qalipagai assigiinngitsut saqqumillutik. Illup iserlugu soorlu Ukiorpassuit kingumut iseqqilluni soorlu qangatuut isikkeqarnera alutornartorujussuuvoq. Tupinnarsuliarujussuusimavoq taanna illoq, toqqaviat kusanaq. Taamatut misissuereeraangavit katersallu naammassigaangakkit suna misigissuseq pigisarpit? Pilluarneq. Ataatsimik oqaatigissagaanni. Misigisimasarpunga qujanartumik taamatut illoqaateqarluta, takutitsisinnaallutalu, taavalu aamma kinguaatsinnut tunniussassagut taamatut qajannaarlugit ima siumut suliaqaqqilluni nuannersorujussuuvoq. Ingip sulinerminut atatillugu angalatuujuvoq. Nunarpummi tamakkingajallugu angalasareersimavoq. Angalanikuugaanga nunatsinni tassa maannakkorpiaq kisimi Qeqertarsuarlu Qaanaarlu kisimi amigaatigivakka tikissallugit. Tassa aamma angalaniarneq ajornakusoortartorujussuuvoq pilersaarusiorluaqqaarlugu aatsaat angalasarpugut. Tassa imaakkami ilaanni sapaatip akunneri marluk pingasut peqanngitsissatut pilersaarusioqqissaarlugit. Issittumi uumasut naasut pinngortitarlu sunnerneqajasoq sernissorniarlugit Kalaallit Nunaanni nunamik eqqissisitsisoqarsimavoq 1974-imi. Taanna nunarsuarmi nunat eqqissisitat annersaraat. Nunarujussuaq avannamut kimmut Qaanaap eqqaaniit kujammut kangimut Itteqqortoormiit eqqaannut atasoq. Angalaninni suliaqartillutit suna puiunaannerpaaq misiginikuuiuk? Tassani immaqa puiunaannerpaaq misiginikuusara tassa Tunup avannaarsuani angalalluni. Tikiffiit tamarmik illuliorfigineqarnikuupput 1900 aallartinnerani. 1800 naalernerani ilisimasassarsiortut tamakkua nunamut assiliortut assigiinngitsullu illugisarsimasai alakkarteraangakkit pinerit tamaviisa siulitta illukui aamma tassaniittarput. Tassa imaakkami siulitta ukiiffissartut inississimasarpaat, qaannami tulaffissaqqissut, anorrimi oqqumiittoq. Soorlu assigiinngitsorpassuit taakkua peqqutaallutik piniarfigillunilu eqqaa. Taava tassa tassani amerlanertigut illuliorfigisarsimavai qanoq eqqannguani tassa tulaffissaqqimmat imaattoq anorersuaraluarpalluunniit. Tassa maannakkorpiaq aamma misissugatta ilagivaa, soorlu Tunup avannaarsuani ukua ilisimasassarsiortut illuginikuusaat aamma tassa suliffimmi ataani inissisimagamik. Tassani maannakkut illut 33 assigiinngitsut tassa ilisimasassarsiortut aallartinneraniissut, 1800, 1900-kkunni ingerlanerani. Taavalu ukua aamma qallunaat norskillu piniariartarfittut aamma atornikuuaat. Taavalu aamma sorsunnersuup nalaani tyskit silasiorfiliorsimapput iserterlutik ullumikkut takussaapput taakkua silasiorfigisimasaat. Tunup avannaaninngaanniit tikisita amerlanermik takussavarsi. Aajuna Ella Øemi radio, taamanikkut radio imaattoq silassamik nalunaarsuisarallarmata. Taanna tusarnikuugunarparsi Jørgen Riel atuakkiornikuuvoq. Tassanngaanniit tassa taanna radiolerisuugami tassani Ella Øemi. Aajuku radio nassaarisimasaa nassarsimavaat. Qanornisaa? Taanna 1930 kingorna atulersimavoq. Kisianni 1921-minngaanniit aallakaatitsisarsimapput imaattumik. Tunup avannaaninngaanniit Norgep tungaanut. Taava aajuna taanna nunarput, Tunup avannarpiaani nunap assinga siullermik amigaatigineqarami titartaqqissaarnissaa. Tassa Lauge Kochip tassani Ella Øeminngaanniit Stationeqarluni aajuna påhængsmotorikua. Taava aajuna taamanikkut sorsunnersuup nalaani imaat tyskit silasiorfeqarsimapput iserterlutik Tunup avannaani. Taava taamanikkut tassa qallunaanut paasineqarsimariaramik taamanikkut soorunami Amerikkarmiut ikiortigalugit imaat peersissimavaat tassa aajukua silasiorfianinngaanniit maskingeværit qimassimasaat maangaapparput tassami oqaluttuassartaqaqigamik. Aajukua imaattoq patronitai iluamik inisseqqissaartussaapput tassa taamanikkut patronit ikkussortarsimavaat imaat qiteqqutinngorlugit taava tulleriiaarlutik taamatut inissitsernikuusarlutik. Qanormi sinnartut taamaattunik atortunik oqaluttuarisaanermut tunngalluinnartut isigisinnaalerlugit tigummisinnaanngorlugit? Tassa immaqa assut qujamasunnaqaaq taakkua Arktisk Kommandominngaanniit ikiulluarnikorujussuummata. Tassa taakkua ikiorpaatigut soorlu aana pilattuussuaq taamanikkut pilattuutigisarsimasaa tamakkuninnga piffinni assigiinngitsunik Tunup avannaani oqaluttuassartaa immikkut tassami ullumikkut imaat piffissat assigiinngitsut attorneqarnikuunngillat, ukiorparujorujussuit uninnganikuupput, taava kisianni ukiuni kingullerni maannakkut ukiut sisamassaat siorna Tunup avannaaniikkama malugisimavara assigiinngitsukuit tammakaalersut. Tassa imaakkami nunarput tikikkuminarsisimavoq allaat Tunup avannaa. Taava ilaannikkut aalisariitsut assigiinngitsut tikittarsimallutik. Pigisagut ikiliartorusaarmata taamaakkami ukiut manna taamaasilluta katersuivugut. Aajuku katersat annikitsuarakasipput uaniit kisianni 300 kilo missaani angerlaapparput. Ingip ukiorpassuit suliai pillugit immikkut isiginiarneqarput. Aggustimimi qaffasissumik nersornaaserneqarpoq. Prins Joachimip Inge Bisgaard illussanik titartaasartunut nersornaammik Prins Henrik Europa Nostra Prisimik nersornaaserneqarmat najuuttuuvoq. Nersornaat titartaasartup Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanermi illuutaanik allanngutsaaliuinermik suliaqarnera pissutigalugu nersornaaserneqarpoq. Prins Joachim nersornaammik Inge Bisgaardimut tunniussinermini ilaatigut ima oqarpoq. Tunniusimalluartuuvoq kalaallit illuutaanik kingornussanik allanngutsaaliuinermi suliniuteqarluarlunilu oqaluttuarisaanermi illut siunissami attanneqarnissaanik qulakkeerinneqataavoq. Nersornaasiinermi Prins Joachim taama oqarpoq. Tassa pilluarnaqaaq assut taamatut sulianni maluginiarneqarsimagama taanna assut qamuuna attortiffigisorujussuuara aamma. Nuannersorujussuuvoq assut taamatut naapillugu Prins Joachim inuttassarsillugu taamatut oqaatigiinnaraanni. Oqaloqatigiminartorujussuuvoq aamma qanilaarlunilu kissarlunilu. Titartaasartoq illunillu eriagisassanik suliaqartartoq siunissamut qanormita pilersaaruteqarpa? Eqqarsaatigivara atorluarniarlugu taanna saqqumilaalernera. Tassa imaappoq ulluni makkunani saaffiginnittaqattaarput nunani allaninngaanniit soqutiginnillutik qanoq eqqarsaateqarpit taavalu. Tassani takorloorpara siunissami allaffiliorniarlunga annerusumik, nunat katersugaasivat ataani soorunami kisianni annerusumik immaqa atorfinitsitsilluta pingasunngorlutaluunniit immaqaluunniit sisamanngorluta. Taava iluamik sullissinerput pitsaanerusumik ingerlalerniassammat taavalu aamma paasititsiniaanerit assigiinngitsut suliarisinnaanngorlugit taavalu kursusertitsisarluta sanasunut, titartaasartunut, ingeniørinut. Tamakku assigiinngitsut suliap iluani ingeniørinut tulluartut tassani pikkorissartittarlugit qanoq suliassaava. Taakkua assigiinngitsut paasititsiniaanerit aamma imaatunut, sanasunut, qammaasunut, qalipaasunut, kursusertitsisarnissaq tassa taanna assut aallikkusuppara siunissami. Soorlu ilaa sulissutigisorujussuugaluarpara ima qaamarsaaneq paasititsiniaaneq. Kisianni politikkikkut qaqinneqanngikkuni taamaattuassooq. Taanna pingaartillugu una oqaatigerusullugu imaattoq. Politikkikkut qaqinneqarnissaa tassani pingaartorujussuuvoq. Imaattoq annaasanngikkutsigu. Tassa maannakkut imaakkami illorpassuit immaqa ukiut 20 ingerlanerani nungukkiartorusaasapput alapernaaffigineqanngikkuni. Pisuppugut aarsukku. Uteqqugut.